إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу Дала кхидӀа хьадуьйцу Къурайша, Маккахь хилла болу мушрик наха делла долу хаттарна элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп луш. Ибн Касир тафсирехь схьа ма-дийццара, тӀебаьхкинера боху элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрик наха, эхарт де маца хир ду аьлла. Дала баха ма боху иза кхечанхьа: «عم يتساءلون عن النبإ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون», боху Дала. Хьанах хоьттуш бу уьш вовшах? Стенах хоьттуш бу уьш вовшах? «عن النبإ العظيم», хин долчу доккхачу хӀуманах хи, «الذي هم فيه مختلفون», шаьш шена чохь бекъабелла долий? «كلا سيعلمون», царна хуур ма ду, «ثم كلا سيعلمون», Ӏанненна Ӏийр ма бац уьш ца хууш. Уьш цецбевлла бу диъна долу Къуръанах, уьш цецбевлла бу ахь эхарт дийнахь хьалагӀиттур бу аьлча, масала, цхьаммо боху, цу керста стага хӀун дина, цу Къурайшера, даьӀахк хьа а эцна, хьакха а йина, и дӀаса а кхоьссина, хӀара даьӀахк денйийр ю боху ахь, аьлла, масал тоьхна цо. Цундела Дала боху цигахь: «وضرب لنا مثلا ونسي خلقه». Цо масал далийра шена, и даьӀахк хьакха а йина, цуьнах чим бина дӀаса а кхоьссина, хӀара денйийр ю боху ахь эхарт дийнахь аьлла. Ша Дала кхоллара тӀадамах дицделлера цунна. ДаьӀахк а йолчу, цхьа а хӀума а йолчу, тӀадамах ша кхоьллина хилар дицделлера цунна. ТӀаккха цигахь Дала, ахь алахь боху: «قل يحييها الذي أنشأها أول مرة». Ахь алахь цуьнга, и Дала денйийр ма ю и даьӀахк, дуьххьара ша и кхоьллина волу. Цкъа а хилла ма яцара и даьӀахк. Йоцчера хилийтар ма яц и Дала. Цу кепара, «عم يتساءلون», цара стенах хоьтту, цара хоьтту, и хӀун Къуръан ду, цо хӀун дуьйцу, хӀун эхарт де дуьйцу цо, эхарт де муха хуьлу, вай дала а делла, дахка а делла, дӀадевлча, чекхдолуш дац иза, ден муха дийр ду бохуш сатеша уьш. ТӀаккха эхарт де хир ду бохуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даима дуьйцуш ду царна. Эхартан кечам бе, эхартах теша. Иман дилла, дика Ӏамал е, эхарт дийнахь бекхам хир бу шуна, Ӏамал вониг яхь, иман ца диллахь, шайн ширканах дӀа ца цӀанлахь, шуна жоьжахати хир ю шуна и эхартахь. ТӀаккха уьш эхартах тешаш бац. ТӀаккха цара боху, маца хир ду и эхарт де ахь хир ду бохуш долу? «متى الساعة», маца хир ду и эхарт де? Хилийте валахь, хьалхалера пайхамарш, хьалхалера мушрик наха а баьхна, шайн пайхамаршка, и хир ду бохуш дерг хилийте валахь, маца хир ду и, тхуна кӀордийна ахь дуьйцуш долу къамелаш, олура царна. ТӀаккха тӀаьххьара царна, уьш хӀаллакьхилар шен кепара эхарт де тӀедара царна. Аьлча, Ӏазап хуьлий, хӀаллак хуьлий дӀабовра уьш. Дала меттахь боху: «يسألونك عن الساعة أيان مرساها». Цара хоьтту хьоьга цу мушрик наха, эц эхарт де маца хир ду, маца дуссур ду иза? Муьлхачу дийнахь ю цуьнан хан? Маца тӀекхочур ду иза? Кхана, кӀира даьлча, шо даьлча, бутт баьлча, 10 шо, 1000 шо, маца тӀекхочур долуш ду и эхарт де? Алахь, хӀай Мухьаммад, боху цара цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Дала элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «قل إنما علمها عند ربي». Ткъа ахь царна жоп ло. Цу эхарт дийнах долу хьал и маца догӀур ду, дӀаалахь цаьрга, цуьнах лаьцна долу Ӏилма хьайн Делегахь ду. Аьлча, хьайн Дала цхьаллиг цхьанна ца хаийтина, ца довзийтина, маца хир ду эхарт де. Тафсирехь ма-аллара Ибн Касиро, Суддис далийна: «لا ملك مقرب ولا رسول مرسل». Я герга дахана долу Далла маликанна а, я ваийтина волчу пайхамаранна а цхьаллиг цхьанна хууш ма дац къемат де маца догӀур ду. И ца хуун дела, Исрафил малик, Ӏалайхиссалам, и къемат де тӀедогӀучу хенахь иза маӀан тӀехь шок тухур долуш долу, цунна шена маца догӀур ду ца хуун дела, и ша и шок тухур йолуш йолу шена чохь и маӀа карахь йолу бага а лаьцна Ӏаш ду иза. Шега Дала омра дарций сиха шок тоха. Цунна а ца хаьа иза маца догӀур ду. Цунна а ца хаьа Дала шена омра маца дийр ду, хӀинца дӀадоладе къемат де аьлла. Цундела Дала боху: «Къул», ахь алахь, хӀай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьайга хоьттуш болчаьрга маца догӀур ду эхарт де: «Иннама Ӏилмуха Ӏинда Рабби», цуьнах лаьцна долу Ӏилма ду хьан Делегахь. «Ла юджаллиха ливакътиха илла ху». Цхьаллиг царна хаа ма ца хаьа, цуьнан хан и маца дуссур ду и воцчунна. «Сакъулат фис-самавати вал ард». Цо хӀун гойту аьлча, Дала кхоьллина йолу цхьаллиг цхьана хӀуманна, Дала кхоьллина волу цхьаллиг цхьанна, маликашна, пайхамаршна, элчаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, овлияашна, цхьаллиг цхьанна хууш ма дац, цхьа АллахӀ воцчунна маца догӀур ду эхарт де. «Сакъулат фис-самавати вал ард». قال: ثقل علمها على أهل السماوات والأرض أنهم لا يعلمون. Аьлча Дала боху, шена эцу стигалшна а, эцу латтанна а ца хаьа ма хаьа шена. Царна юкъахь мел долу хӀуманна а ца хаьа ма хаьа шена, маца догӀур ду эхарт де. Аьлча и доккха долу, доккха Ӏалам ду и стигалш, доккха Ӏалам ду и латта. Доккха Ӏалам ду царна чухула лелаш дерг. Цигахь цхьаллиг цхьана меттехь ма дац Ӏилма хууш, и эхарт де маца догӀур ду. Дала цхьаллиг цхьана хаийтина ма дац, и маца догӀур ду. И Ӏилма АллахӀ Дала шегахь дитина ма ду. «لا تأتيكم إلا بغتة». Амма и догӀучу хенахь догӀур ма дац шуна цӀеххьана бен. ХӀокху меттехь муха боху, Дала иштта кхечанхьа, масала, аятехь ма-аллара: «يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها». И эхарт де маца догӀур ду, маца хир долуш ду и бохуш, цуьнах тешаш боцучара сих-сихбелла хоьттуш ду. Маца догӀур долуш ду эхарт де? Элчане аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьамма: «متى الساعة؟» Маца ду эхарт де аьлла. Дакъаза ма вала хьо, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь хӀун кечдина цунна? «إن الساعة آتية، فما أعددت لها؟» «فما أعددت لها؟» аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эхарт де-м догӀур долуш ду, ахь хӀун кечдина цунна? И маца хир долуш ду бохуш хьо сихвала. Масала, цхьа хьуна везаш волу стаг вогӀур ваьлча, маца вогӀур волуш ву олуш хоьтту-кх ахь? Кечам бина Ӏаш ву хьо и ван. Амма эхарт де маца догӀур ду, хӀунда хоьтту ахь, хьо хӀун кечам бина Ӏаш ву цунна? Хьо хьан диъча хьан кийча ву? Вац. Дала хӀокхахь боху тӀаккха: «يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها». Эцу эхарт дийнахь тешаш боцучара хоьтту, маца хир долуш ду эхарт де, ца тешаш, ца безаш. Амма «والذين آمنوا مشفقون منها», ткъа амма ийман диллинарш, уьш са готта бу цунна. ХӀунда аьлча уьш кхоьру цу дийнахь шайга хоттун болу бартах, шайга лун долу хаттарш, йогӀун йолу улле жоьжахате, узун йолу Ӏамал, цу массо а хӀуманах кхоьру уьш. Са готта бу уьш. «ويعلمون أنها الحق», иштта ийман диллина болчарна хаа хаьа и бакъ дуй. И эхарт де бакъ дуй хаьа царна. Малх тӀебалор бу, Ӏамал узур ю, тептарш дӀасадоькъур ду. Ша тӀаккха дика, вон къастор ду, АллахӀ Дала барт хоттур бу. Жоьжахатех схьаялор ю, цо цӀох тухур ду. Сурт тӀай ду, жоьжахатан тӀехула вала везаш тӀай ду. «وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا». Шух цхьаллиг цхьаъ ма вац цу сурт тӀайна тӀехула дехьа вала везаш волуш бен. Иза хилла даьлла чекхдаьлла хӀума ма ду. Аьлчи, хӀора стаг цу тӀайла тӀехула дехьа вала везар ву, шен Ӏамале хьаьжжина и дехьа а вер ву. Ӏамал юьззина дика елахь, сиха дехьа вер ву, цхьаверг ткъайесна тухуш санна сиха дехьа вер ву, цхьаверг ведда вер ву, цхьаверг волавелла вер ву, цхьаверг текхаш вер ву, цхьаверг дехьа волуш чу вужур ву, Ӏамал чекхъяьлла. Цундела, والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. Амма ийман диллина болу нах, уьш сагот бу цу хӀуманна. ХӀунда аьлча и эхарт де бакъ дуй хаьа царна. Цу эхарт дийнахь хин долу и хӀумаш бакъ дуй хаьа царна. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال مبين. Амма цу эхарт дийнахь ца тешаш, ловш, забарш еш, ца бешаш берш, уьш бан ма бу баккъалла а генарчу тиларехь. ثقلت في السماوات والأرض. Суддис муха боху Ибн Касирс далоз: خفيت في السماوات والأرض فلا يعلم قيامها حين تقوم ملك مقرب ولا نبي مرسل. Я улле далийна долу маликанна а, я ваийтина волу пайхамаранна а, алейхимуссалату вассалам, цхьаллиг царна хаа ма ца хаьа, къайладаьлла ма ду цу стигалшкахь, цу латтанахь а, и эхарт де маца догӀур ду аьлла. لا تأتيكم إلا بغتة, амма догӀучу хенахь и цӀеххьана бен догӀур ма дац. ХӀунда аьлча цу дийнахьа, и догӀучу дийнахьа нах ша берриге паргӀат хир бу. ХӀора шен цхьацца гӀуллакх деш хир ву. Цхьа хаза хьожа охьайогӀур ю. И хьожа шена чу мел оьззина волу бусалба стаг лийр ву. Цу хенахь нах шайн йохкар-эцар лелош, чӀогӀа маьрша де хир ду иза, хьадисашкахь ма-дийццара. ХӀума оьцуш, хӀума юхкуш верг ахча дӀакховдош-ехь, хӀума схьаоьцуш а, меттахь и хьожа ву-кх и шиъ охьавужур ву. Шен эмкал говр дӀатосуш верг а, и хьожа ву-кх охьавужур ву. Ийман диллина болу нах цу кепара дӀаоьцур бу. Буьзна берш керстий, мушрикий, мунафикъ нах бу, царна тӀе и къематде дуссур ду. Ша бусалба нахана тӀе и ирча къематде дуссур дац, аьлчи, ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. И стигала етӀар ю. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وأذنت لربها وحقت. И стигала ятӀийначу хенахь, цунна тӀехь ма ду муьтӀахь хила шега ята аьлча. И латта дӀашарделлачу хенахь, цунна тӀехь ма ду муьтӀахь хила шен Дала дӀашарло аьлча. Аьлча дукха дегаделла, шена тӀехь мел йолу хӀума цо дӀашарйийр ю. И эхарт де тӀедогӀучу хенахь, и латта шен дегаделла, залзалат хилла, дегаделла, шена тӀехь болу лам дитташ, йина йолу гӀишлош, хӀусамаш шайга дӀашарйийр ю. Стигал етӀар ю, юхур ю. И ирча де керста нахана тӀе дуссур долуш ду, ийман диллина болчу нахана и дуссур долуш дац. Дала боху: «يسألونك كأنك حفي عنها». Хьоьга хоьтту цара иза, хьуна цхьа хууш долуш санна иза. Я хьуна и хаалц хоьтту цара. Амма и Ӏилма шегахь ду, Дала шегахь дитина, цхьаллиг цхьанна делла доцуш хаа. «قل إنما علمها عند الله». Цундела ахь ала, нагахь санна хьайга хаьттича, эхарт де маца догӀур ду, хьоьга хоттий? Ахь ала, ахь жоп ло, хӀай пайхамар, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цу эхарт дийнах лаьцна долу Ӏилма хьайн Делехь ду. И воцчунна цхьаллиг цхьанна хууш доцуш. «ولكن أكثر الناس لا يعلمون», амма дукха болчу нахана ца хаьа иза. Дукха болу нах кхеташ бац я кхета лууш бац. Дала кхечанхьа ма-аллара, сурат Лукъман чохь, масала: «إن الله عنده علم الساعة». Баккъалла АллахӀ ва ма ву, эцу эхартах долуш долу Ӏилма шегахь долуш. Аьлча и маца догӀур ду, шене бен, цхьаллиг цхьанна хууш доцуш, ша цхьаллиг цхьанна хоуьйтина а доцуш. Дала иштта кхечанхьа муха боху: «يسألونك عن الساعة أيان مرساها». Иштта хьоьга хотту цара, боху Дала сурат НазиӀат чохь, маца хир ду и эхарт де, маца догӀур ду иза. Хьоьга хоьтту цара, амма ахьа ала иза хьайна ца хаьа. И хууш верг АллахӀ ву. Амма ша эхарт де маца догӀур ду, Вай кхечу хьадисашкахь дийцира, цуьнан билгалонаш ю, и маца догӀур ду аьлла. Кегий билгалонаш ю, яккхий билгалонаш ю. Кегий билгалонаш таханлерчу дийнахь биса кхаччалц лелаш ю. Амма яккхийнаш уьш тӀаьхье хьалхе хир ю. ЦӀе ялар, Махьди вар, Ӏалайхиссалам, Ӏийса вар, Ӏалайхиссалам, Даджал вар, лаӀнатуллахӀи Ӏалайхи. Иштта уьш яккхий билгалонаш ю. Уьш ша АллахӀан луучу хенахь хир ю, уьш тӀаьхье хьалхе, тӀе кӀел хир ю. Кегий билгалонаш хилла, хуьлуш ю. Масала, царах цхьаъ а хилла волу жаӀу, иза эла хуьлу, вовшийн хӀусамашкахь, يتطاولون في البنيان, вовшийн хӀусамашкахь ша-ша лакхара ян гӀерташ къийсало уьш. Селхана жаӀу хилларг тахана эла ву. ТӀаккха зударий тӀедоьхна болуш бохаза бу аьлча, чекх са гуш хӀумаш ю царна тӀехь. Иштта кхидӀа а. Ша элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта: «بعثت أنا والساعة كهاتين», аьлла, шен ши пӀелг гайтина. Хьажо бегге, юкъера бегге ши пӀелг хьажа а бина, хьала а еана аьлла цо. Хьажо бегге, юкъера бегге иштта вовшах а тоьхна, ша Дала ваийтина, хӀара ши пӀелг санна аьлча, аьлла. Аьлча и эхарт де ша иштта уллехь ду аьлла цо, хӀара ши пӀелг санна. Цул тӀаьхьа даьлла 900 шо дӀа. ТӀаккха иза кхин уллехь хуьлу, АллахӀ Дала цу эхарт дийнахь кхаъ баьккхинчарах хуьлуьйтийла вай. АллахӀ Дала бусалба долуш ши бен далар мала вайла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.